كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана керла доьалгӀа дарс хир ду вай «Миату Ӏамилин» олуш долчу нахьву жайнан тӀе. Вай самаӀа йолу Ӏавамилаш 13 декъе екъна юьйлара, ткъа النوع الأول منها, царах хьалхара долу дакъа, иза حروف تجر الاسم الواحد فقط. ХӀекъ цхьана исмана джар деш долу хьуруфаш дара вай, царах диъ дийцара вай, оцу хӀоранна маьӀнаш дуьйцуш. Тахана кхидӀа дисина долу хьуруфаш дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ. والخامس, пхоьалгӀа долу хьарфу джар, иза اللام, лам ду боху. ولها معان, оцунна дуккха маьӀнаш ду боху. أحدها, оцарах цхьаъ ду, оцу маьӀнашах: للتمليك, хӀума долахь хилар. ХӀума цхьана долахь хилар билгалдеш. Иза дукха хьолахь хуьлуш долу маьӀна ду хӀокху хьарфе. نحو, масал: المال, даьхни, لزيد, Зайди ду. Зайди долахь ду. ТӀаккха والثاني, шолгӀа долу маьӀна, للتخصيص, хӀума къастдарна ду боху. Къаьстина хӀума хьенан ю билгалдеш. نحو, масал: الجل, джул, للفرس, говран ю. Иза долу цхьа нуьйран бух тосуш йолу цхьа кӀади ду-кх иза. ТӀаккха والثالث, кхоалгӀа долу маьӀна, للتعليل, цхьана дуьхьа ду боху, цхьана бахьани дуьхьа. نحو, масал: ضربت, ас тоьхнера, زيدا, Зайдина. ХӀунда тоьхнера? ХӀун бахьана долуш тоьхнера? Муьлхачу хӀуманна дуьхьа тоьхнера? للتأديب, гӀиллакх Ӏамадарна дуьхьа. والرابع, доьалгӀа долу маьӀна оцу ламан, بمعنى عن, عن боху дешан маьӀнагахь догӀу иза. Маца? إذا استعمل, и лелийча, مع القول, къовл боху дашаца. Бошха хала яц, мадин хуьлийла иза, мудариъ хуьлийла иза, амру хуьлийла иза, къовлун боху масдарх иза хьадаьлла хилчахьана, къовл боху дош деана, цунна тӀаьхьа и хьарфу джар, алламу, и лам дахахь, بمعنى عن, عن маьӀнагахь хир ду боху иза. كقوله تعالى, лекхана волчу Делан дашехь ма дара, أستعيذ بالله: قال الذين كفروا للذين آمنوا. قال الذين كفروا, керстаналла динчара элира, للذين آمنوا, аьлла вай оцу ламан шен долу маьӀна даьккхича. Ийман диллинчаьрга элира керстаналла динчу наха, олий маьӀна дер ду цуьнан. Амма вай кхузахь قال الذين كفروا аьлла, قال бохуш долу дош хьадеана вай. ТӀаккха оцу дашаца и лам бахахь, بمعنى عن хир бу ма боху вай. قال الذين كفروا للذين آمنوا. أي عن الذين آمنوا. قال الذين كفروا, керстаналла динчу наха элира, للذين آمنوا аьлча. أي, цуьнан маьӀна муха ду? عن الذين آمنوا, ийман диллинчарах лаьцна элира керстаналла динчара. Кхузахь بمعنى عن, عن маьӀнагахь деана иза. ТӀаккха والخامس, пхоьалгӀа долу маьӀна иза زائدة ду боху цуьнан, тӀедалийна, тӀедалдарна. كقوله تعالى, лекхана волчу Делан дашехь ма дара: ردف لكم، أي ردفكم، ردف لكم аьлча, шуна герга хилира. ردف لكم аьлчи, ردفكم аьлчи маьӀна цхьаъ ду цигахь. И дара пхоьалгӀа долу маьӀна, زائدة. ТӀаккха والسادس, ялхолгӀа долу маьӀна, оцу маьӀнашах. Иза بمعنى بعد, بعد боху дешан маьӀнагахь а ду. Иза كقوله تعالى, лекха волчу Делан дашехь ма дара: أقم الصلاة, ахь дӀахӀоттаде ламаз, لدلوك الشمس, أي بعد دلوك الشمس. Малх дӀабуьзанчул тӀаьхьа, малх дӀатевжанчул тӀаьхьа. Кхузахь и لام بمعنى بعد. بعد боху дешан маьӀнагахь бена. والسابع, ворхӀолгӀа долу маьӀна, بمعنى الغير. غير боху дешан маьӀнагахь ду иза. И доцург бохург ду, غير бохург. كقوله تعالى, лекха волчу Делан дашехь ма дара: لا يجليها لوقتها، أي غير وقتها، لا يجليها. АллахӀ Дала и къематде дӀахӀоттор ма дац. АллахӀ Дала и къематде гучудоккхур ма дац. لوقتها аьлча, أي غير وقتها, шен хан чохь а бай. بمعنى الغير. غير боху дешан маьӀнагахь деана иза кхузахь. Уьш дара оцу ламан долу маьӀнаш. ХӀинца والسادس, ялхолгӀа долу хьарфу джар, رب ду боху. وهي, и رب, للتقليل, цхьа хӀума кӀеззиг дарна ду боху, цхьа хӀума кӀеззиг дарна. ولها, оцу руббан ю боху, صدر الكلام, къамелан хьалхе. Къамел хьалха догӀуш ду и рубба. وتختص, и рубба къаьстина ду хьуна боху. И рубба къаьстина хуьлу боху, باسم نكرة, ша билгал йоцуш йолу исмаца. موصوفة, шена куц хӀоттош йолу. Ай, накират йолу исмаца хилар совнах, ша билгал йоцуш йолу исмаца. Иза къаьстина хилар совнах, тӀаьхье шен сифа, шен наӀат хьадохуш хила еза и исм. И накират йолу исм ю иза. نحو, масал, رب رجل كريم لقيته. رب رجل, ма кӀеззиг стаг ву-кх, كريم, комаьрша, لقيته, суна дуьхьал кхаьттинарг. رب رجل، رب رجل كريم لقيته. صدر الكلام ю цуьнан, къамелан хьалха деана и рубба деана. رجل бохуш йолу исма накират ю, билгал яц иза. Ю. كريم бохург оцу رجل бохуш долу дешан сифа ду, наӀат ду иза. И дара рубба долу маьӀна. والسابع, ворхӀалгӀа долу хьарфу джар Ӏала ду боху. Ӏала. وهي, и Ӏала, للاستعلاء, цхьа хӀума тӀехь хиларна ду боху. Цхьа хӀума цхьаьна тӀехь хилар билгалдеш. نحو, масал, زيد, Зайд, على السطح, тхов тӀехь ву. وعليه, оцу Зайдан тӀехь ду, دين, декхар. Руббан, Ӏалан хӀокху шиннан цхьацца маьӀна бен дац. ТӀаккха, والثامن, бархӀалгӀа долу хьарфу джар Ӏан ду боху. وهي, и Ӏан, للبعد, хӀума гена даларна а ду боху, والمجاوزة, хӀума тӀехдаларна а ду боху. نحو, масал, رميت, ас кхоьссинера, السهم, чӀу, عن القوس, Ӏодах, ай, цуьнан маьӀна муха ду, تجاوز, тӀехбелира, сахӀми санна чӀу, عن القوس Ӏодах. وأيضا إذا قلت, иштта ахь аьлча, بلغني соьга кхаьчна, عن زيد Зайдегара, حديث хабар. ТӀаккха فمعناه, цуьнан маьӀна муха ду тӀаккха? تجاوز тӀехдаьлла, тӀехделира, عنه оцунгара, оцу Зайдегара, حديث хабар. Оцу Зайдегара тӀехдаьлча бай хьакхаьчна ма дац иза хьоьга. И дара عن маьӀна йиш дара. ТӀаккха والتاسع. ИссолгӀа долу хьарфу джар, иза الكاف, каф ду боху. ولها, оцу кафан ду, معنيان, ши маьӀна. أحدهما, оцу шиннах цхьаъ ду, للتشبيه, тарварна я тардарна. نحو, масал, زيد, Зайд, كالأسد, лом санна ву. تشبيها, тарвина и Зайд, مجازيا, ларарехьа, لشجاعته, цуьнан майраллин дуьхьа, لا تحقيقا, бакъ а оцу лоьмах тера вац иза. Масалан, вай олу-кх: ма борз ю хьо. Олий. Иштта кхидолу, цунах тера догӀуш долу хӀуманаш вай къамелехь леладо-кх вай. Масалан, ма борз ю хьо аьлча, бакъ а борз ю бохург ма дац иза. И борз санна майра ву бохург ду иза. И дара хьалхара долу маьӀна. والثاني, шолгӀа долу маьӀна оцу кафан. Иза زائدة, тӀедаларна ду боху, тӀедалийна. كقوله تعالى, лекха волчу Делан дашехь ма дара: ليس كمثله شيء. ليس كمثله شيء. ليس дац, كمثله оцу АллахӀех тера, شيء хӀума. أي ليس مثله شيء. ليس дац, مثله оцу АллахӀех тера, شيء хӀума. ليس كمثله شيء аьлчи, ليس مثله شيء аьлчи маьӀна цхьаъ ду цигахь. Вай хьалха ма-аллара, زائدة ду ца олу, АллахӀан дашехь, аятехь, Къуръан чохь хьадеача. تأكيدا ду олу. Я къамел хаздарна. ХӀокху стоит ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.